Mas Idayu, nama yang selama ini sinonim dengan suara lantang, kepribadian tegas, dan disiplin seni yang sukar ditandingi, akhirnya memecahkan kesunyian yang telah membelenggunya selama 53 tahun hidup. Selama ini, dunia hanya mengenali beliau sebagai penyanyi dangdut yang penuh tenaga, hakim pertandingan nyanyian yang berani memberi kritikan, dan figura hiburan yang tidak pernah goyah di hadapan kamera. Namun, di sebalik sinar lampu sorot dan senyum yang sering dipamerkan, ada sebuah kisah yang jarang sekali didengari. Kisah tubuh yang kian rapuh dan hati yang menyimpan beban bertahun-tahun. Segalanya bermula pada satu petang yang sunyi. Ketika beliau duduk sendirian di ruang tamu rumahnya, memandang keluar ke halaman yang redup. Deru angin tidak mampu menenangkan dada yang sesak. Bukan kerana emosi, tetapi kerana tubuh yang semakin memberi isyarat bahawa ia tidak lagi seteguh dahulu. Mas Idayu sedar, setiap nota tinggi yang pernah dilontarkan dengan mudah, kini menuntut tenaga berganda. Nafasnya pendek, sendi-sendi mula memberontak, dan malam-malamnya ditemani denyut sakit yang tidak pernah diundang. Beliau mula bercerita tentang satu titik balik yang mengubah seluruh pandangannya terhadap kehidupan. Ia berlaku ketika beliau diminta membuat persembahan khas sempena ulang tahun sebuah stesen televisyen terkenal. Di atas pentas, segalanya tampak sempurna. Pakaian berkilau, sorakan penonton, iringan musik yang memukau. Namun, di pertengahan lagu, dadanya seakan dipalu dari dalam. Nafasnya terhenti seketika. Saat itu, beliau sedar tubuhnya sudah memberi amaran berkali-kali. Tetapi selama ini, beliau memilih untuk menutup telinga, menyembunyikannya di sebalik imej kuat yang dunia ingin lihat. Pengakuan ini bukan sekadar tentang penyakit atau penuaan. Bagi Mas Idayu, ia adalah pertembungan antara dua dunia. Dunia gemerlapan yang memerlukan beliau sentiasa kelihatan sempurna, dan dunia sunyi di rumah, ketika beliau bergelut sendirian dengan tubuh yang tidak lagi patuh pada kemahuannya. Di usia 53 tahun, beliau mula berbicara tentang realiti yang tidak semua orang sanggup hadapi, bahawa tidak kekira sejauh mana kita berlari, tubuh tetap akan menuntut haknya. Beliau mengimbas kembali detik-detik awal dalam kerjaya. Dari kampung ke kota, dari penyanyi baru yang dipandang sebelah mata hingga menjadi ikon dangdut tanah air. Segala itu menuntut disiplin besi, tidur yang kurang, latihan vokal tanpa henti, dan jadual padat yang tidak mengenal erti cuti. Ia membentuk seorang Mas Idayu yang tidak kenal lelah, tetapi juga secara perlahan-lahan menanam benih keletihan kronik yang kini mekar tanpa belas kasihan. Saat Hamiyai cerita, matanya tidak memancarkan kesedihan, tetapi sebuah kebijaksanaan yang lahir daripada menerima hakikat. Beliau tidak mahu kisah ini menjadi ratapan. Sebaliknya, beliau melihatnya sebagai peluang untuk menyampaikan satu pesan yang selama ini beliau pendam, bahawa kesihatan bukan harga yang patut dibayar demi kejayaan, dan bahawa keberanian terbesar bukanlah menakluki pentas, tetapi mengakui kelemahan berius diri di hadapan dunia. Mas Idayu berkongsi bahawa kini beliau lebih banyak meluangkan masa untuk merawat tubuhnya. Bukan sekadar dengan ubat-ubatan, tetapi dengan memberi ruang kepada jiwa
untuk bernafas. Aktiviti yang dahulunya dianggap remeh, kini menjadi penawar. Duduk di beranda sambil menghirup teh panas, berbual lama dengan anaknya, mendengar alunan musik lembut tanpa perlu memikirkan nota tinggi atau persembahan sempurna. Setiap detik itu menjadi lebih berharga kerana beliau sedar, masa bukan lagi sesuatu yang boleh dibazirkan. Dalam perbualan ini, beliau juga menyentuh tentang betapa sukarnya menjadi wanita dalam industri hiburan. Tekanan untuk sentiasa kelihatan muda, bertenaga, dan tidak pernah menunjukkan kelemahan membuatkan ramai memilih untuk diam. Mas Idayu sendiri mengakui diam itu pernah menjadi perisainya, tetapi juga menjadi penjara yang menghalangnya untuk benar-benar jujur kepada diri sendiri. Kini, dengan keberanian yang sama yang pernah membawanya ke puncak kerjaya, beliau memilih untuk bercakap walaupun suaranya bergetar dan tubuhnya lemah. Di tengah cerita ada satu pengakuan yang membuat suasana menjadi sunyi. Mas Idayu menceritakan tentang malam-malam di mana beliau terbangun kerana kesakitan, duduk di hujung katil sambil memandang gelap, bertanya kepada diri sendiri sama ada beliau masih mampu menyanyi seperti dulu. Tidak ada jawaban pasti, hanya hembusan nafas panjang dan rasa syukur kerana masih diberi kesempatan untuk bernafas. Walaupun setiap tarikan nafas itu semakin berat, beliau tidak menyesali perjalanan hidupnya. Segala jerih payah, segala pengorbanan, semua itu membentuk siapa dirinya hari ini. Namun beliau mahu dunia tahu bahawa di sebalik nama besar Mas Idayu ada seorang wanita yang juga manusia biasa, yang letih, yang sakit, yang berjuang setiap hari, tetapi tetap memilih untuk berdiri walaupun lututnya goyah. Dan dalam memilih untuk bercerita, beliau seakan melepaskan beban yang selama ini menekan bahunya. Mas Idayu menghela nafas panjang, tangannya lembut menyentuh bingkai gambar lama di meja. Gambar itu memaparkan dirinya sewaktu muda. Rambut panjang berkilau di bawah cahaya panggung, senyuman yang mampu menakluk hati penonton. Beliau tersenyum tipis, tetapi ada sekelumit kesedihan yang tidak mampu disembunyikan. Dulu, saya fikir kejayaan adalah segalanya, katanya perlahan, suaranya serak namun tegas. Tetapi sekarang saya tahu, kejayaan tanpa kesehatan adalah kosong. Setiap gerakannya dipenuhi keanggunan yang tetap tersisa meskipun tubuhnya lemah. Ketika beliau berjalan ke dapur, langkahnya perlahan, setiap sendi seakan menjerit di bawah beban usia. Namun, setiap pergerakan itu syarat makna, membawa penonton yang mendengar cerita ini merasai kepayahan yang sama, hampir seperti mereka sedang menemani beliau melalui setiap sudut rumahnya. Bau kopi yang baru diseduh memenuhi udara, dan tangan beliau yang gemetar mengangkat cawan, bukan sekadar minum, tetapi satu ritual menenangkan hati yang telah lama terbeban. Di sudut bilik terdapat piano kecil yang jarang disentuh. Mas Idayu menatapnya dengan mata yang redup tetapi penuh nostalgia. Dengan jari yang sudah tidak lincah seperti dahulu, beliau menekan satu demi satu tuts, membiarkan bunyi lembut itu mengisi ruang. Setiap nada membawa kembali memori yang lama terkubur, jam latihan tanpa henti, sorakan penonton, tepukan tangan yang bergema, dan juga malam-malam sunyi ketika air mata jatuh di atas bantal. Seperti membangkitkan semula diri Mas Idayu yang dulu, tetapi kini dalam versi yang lebih rapuh, lebih manusiawi.
Beliau bercerita tentang satu persembahan yang hampir meragut nyawanya. Ketika itu, Mas Idayu dijadwalkan menyanyi di sebuah majelis amal. Lampu panggung bersinar terang, penonton menanti dengan penuh harapan, tetapi tubuh beliau menolak untuk bekerja sama. Setiap langkah terasa berat, setiap tarikan nafas seperti ditahan oleh beban tak terlihat. Beliau mengingati rasa panik yang mencekik, tetapi juga keberanian yang muncul secara spontan. Keberanian yang hanya muncul dari cinta kepada seni dan dedikasi kepada penonton. Di situ, Mas Idayu belajar bahawa keberanian bukan sahaja tentang berdiri teguh di atas panggung, tetapi juga tentang mengakui kelemahan dan tetap melangkah, walaupun hampir rebah. Di rumahnya, suasana sederhana tetapi penuh dengan kenangan. Setiap sudut bilik menyimpan cerita. Almari yang berisi kostum lama, sepatu berkilau yang pernah menari di atas pentas, dan rak-rak penuh trofi yang mengingatkan pencapaian selama lebih dari 5 dekad. Mas Idayu membuka salah satu trofi, menyentuhnya dengan jari yang gemetar. Beliau tersenyum pahit. Ini bukan hanya tentang kemenangan. Ini tentang pengorbanan. Tentang malam-malam sunyi, di mana saya merasa sendirian, walaupun dikelilingi ribuan orang. Beliau juga berkongsi tentang kebahagiaan kecil yang kini lebih dihargai. Bercakap dengan anaknya yang sudah dewasa, menikmati senja sambil mendengar suara burung, atau sekadar duduk di beranda memandang awan yang bergerak perlahan. Detik-detik ini, menurut beliau, lebih berharga daripada tepukan gemuruh di atas pentas. Penonton yang mengikuti ceritanya akan dapat merasakan ketenangan itu, seolah-olah mereka duduk di samping Mas Idayu, merasai hawa senja, bau tanah basah selepas hujan, dan ketenangan yang menenangkan hati yang selama ini letih. Satu lagi peristiwa yang tidak akan pernah dilupakan Mas Idayu adalah saat beliau menerima surat daripada seorang peminat yang menulis tentang bagaimana lagu-lagunya menyelamatkan hari-hari gelap mereka. Surat itu membuatkan Mas Idayu menangis di dapur, cawan kopi masih di tangan. Air mata mengalir. Tetapi bukan kerana kesedihan sendiri, tetapi kerana menyedari bahawa perjalanan beliau, walaupun dipenuhi kesakitan dan kepayahan, memberi impak yang nyata kepada orang lain. Pengalaman itu menjadikan setiap sakit sendi, setiap malam tanpa tidur, seakan-akan bernilai, kerana ada jiwa lain yang terselamat melalui seni beliau. Di hujung malam, Mas Idayu sering duduk di beranda, membiarkan angin malam menyentuh wajahnya. Setiap hembusan angin seperti membisikkan bahawa hidup adalah serangkaian detik yang harus dihargai, dan bahawa keberanian sebenar bukanlah tanpa rasa sakit, tetapi tetap melangkah walaupun badan dan jiwa terasa lelah. Beliau menatap langit, bintang-bintang yang berkelip, seakan mengangguk dalam diam, mengiringi setiap detik kesunyian yang kini beliau hargai. Dengan menceritakan semua ini, Mas Idayu bukan hanya memecahkan kesunyian 53 tahun, tetapi juga membuka pintu kepada dunia untuk melihat sisi manusiawi seorang ikon. Tubuh yang rapuh, suara yang tidak lagi sempurna, dan mata yang sering berkaca. Semua itu menjadi saksi perjalanan hidup yang luar biasa. Dan bagi siapapun yang mengikuti cerita ini, mereka tidak hanya melihat Mas Idayu sebagai seorang legenda, tetapi juga merasa
seakan mereka turut menapak langkahnya, merasai setiap sakit dan kegembiraan, seolah berada di sampingnya sepanjang perjalanan hidup yang penuh warna itu. Malam itu, Mas Idayu duduk di tepi tingkap. Cahaya lampu jalan menembus tirai nipis, membentuk bayangan samar di lantai. Beliau memegang sehelai kertas lama, penuh dengan lirik lagu yang pernah ditulisnya sendiri bertahun-tahun lalu. Tangan beliau gemetar, bukan kerana usia semata-mata, tetapi kerana kenangan yang menyelinap kembali. Setiap perkataan, setiap nada yang tertulis, membawa kembali detik-detik ketika beliau berdiri di atas pentas dengan mata tertutup, menyanyi seolah-olah seluruh dunia sedang mendengar, walhal di sebalik tirai, tubuhnya sering menjerit, minta berhenti. Dalam keramo kesunyian itu, Mas Idayu tersenyum aneh, seolah-olah berbicara dengan seseorang yang tidak kelihatan. "Dulu kau selalu ada di sini, bukan?" katanya perlahan. Suara itu hampir hanyut ditelan hembusan angin malam. Tidak ada jawaban, hanya sunyi yang membisu. Tetapi senyumannya tetap ada, campuran antara nostalgia dan sedikit rasa takut. Penonton yang membaca cerita ini akan merasa seakan mereka juga menahan nafas, menunggu siapa atau apa yang akan muncul dari kegelapan itu. Beliau bangun perlahan, langkahnya di lantai kayu berderak tipis. Di sudut bilik terdapat sebuah kotak kayu tua yang jarang disentuh. Mas Idayu membuka penutupnya dengan jari gemetar, dan di dalamnya tersimpan berbagai benda. Gelang lama, surat-surat yang tidak sempat dihantar, dan foto hitam putih yang memaparkan dirinya dengan seorang lelaki yang wajahnya samar. Beliau menatapnya lama, kemudian menunduk, seolah-olah mempertimbangkan untuk menceritakan rahasia itu. Namun, kata-kata itu tetap terkunci di bibir, meninggalkan pembaca dengan rasa ingin tahu yang membara. Siapa lelaki itu? Apakah hubungannya dengan masa lalu Mas Idayu? Di luar jendela, hujan mulai turun perlahan, menambah suasana misteri. Setiap tetes yang menyentuh kaca membuat bayangan bergerak, seakan-akan rumah itu sendiri menyimpan rahasia yang siap untuk diceritakan, tetapi enggan dibuka begitu saja. Mas Idayu duduk kembali di sofa, memeluk lututnya, dan membiarkan pikiran melayang ke masa lalu. Ingatannya membawa dia ke studio rekaman yang berdebu, lampu neon yang berkedip, dan suara-suara yang memuji serta mencemuhnya dalam satu masa yang sama. Semua itu membentuk dirinya, tetapi juga meninggalkan luka yang tidak kelihatan. Beliau menghela nafas panjang, lalu menulis beberapa kata di buku nota kecil yang selalu dibawa kemana-mana. Kata-kata itu samar dan acak, seakan-akan ia bukan untuk sesiapa pun, tetapi untuk dirinya sendiri, rahasia yang beliau ingin simpan dan sampaikan sekaligus. Setiap kata dipilih dengan hati-hati, seolah-olah menimbang antara keberanian dan ketakutan. Penonton akan merasakan ketegangan ini, seakan mereka ikut merasakan detik-detik itu bersama beliau, menunggu apa yang akan beliau lakukan dengan kata-kata itu. Tiba-tiba, terdengar bunyi ketukan di pintu. Mas Idayu menoleh. Jantungnya berdegup lebih kencang. Tidak ada siapa di sana ketika beliau membuka pintu. Hanya angin malam dan daun yang bergesekan di lantai luar. Namun,
Detik itu meninggalkan rasa aneh. Ada sesuatu yang ingin disampaikan, tetapi tidak pernah muncul. Misteri itu menggantung di udara, meninggalkan pembaca dengan rasa ingin tahu yang semakin mendalam. Di tengah malam, Mas Idayu duduk kembali di tepi jendela. Tubuhnya sakit, sendi-sendinya memberontak, tetapi matanya tetap bersinar dengan api yang tidak pernah padam. Beliau menatap jauh ke langit malam, bintang-bintang yang berkelip, seakan menyimpan rahasia yang sama dengannya. Ada cerita yang belum selesai, luka yang belum terobati sepenuhnya, dan impian yang masih menunggu untuk disuarakan. Ia adalah rahasia yang hanya beliau tahu dan hanya dia yang bisa memilih bila untuk membuka tirai itu sepenuhnya. Sambil menutup mata sebentar, Mas Idayu teringat pada masa-masa muda ketika beliau berdiri di atas panggung, sorakan penonton mengelilingi, dan hati dipenuhi dengan semangat yang membara. Kini, setiap gerakan, setiap bunyi, setiap bisikan hujan membawa kembali rasa itu, tetapi dengan versi yang lebih halus, lebih rapuh. Ada rasa syukur, ada rasa takut, dan yang paling penting, ada keinginan untuk terus bercerita, walaupun tidak semua jawaban akan pernah ditemukan. Disinilah letaknya kekuatan Mas Idayu. Dalam tubuh yang semakin rapuh, dalam suara yang tidak selalu stabil, dan dalam kesunyian yang pernah menahan suaranya selama 53 tahun, beliau tetap memilih untuk berdiri, memilih untuk bercerita, dan memilih untuk membiarkan rahasia tetap hidup. Pembaca merasakan ketegangan itu, seolah-olah setiap detik yang berlalu bisa membuka lembaran baru, atau meninggalkan misteri itu selamanya. Dan disitulah daya tarik yang paling besar, bukan jawaban yang didapat, tetapi rasa ingin tahu yang terus membara, menunggu untuk dijelajahi. Mas Idayu duduk bersandar di sofa, matanya menatap kosong ke arah siling yang redup. Suara hujan di luar tetap menetes perlahan, menambahkan ritme yang seakan menyesuaikan dengan detak jantungnya. Tubuhnya terasa lemah, setiap sendi menjerit sedikit demi sedikit, tetapi hatinya tetap penuh dengan kenangan yang tidak dapat dilupakan. Ia memikirkan semua perjalanan hidupnya, dari panggung yang gemerlap, tepuk tangan penonton yang memekakan telinga, hingga malam-malam sunyi, di mana hanya lampu meja yang menjadi teman setia. Di sudut ruangan, terdapat sebuah kotak kecil yang selalu ia simpan rapat-rapat. Isinya adalah benda-benda yang tidak pernah ia ingin tunjukkan kepada dunia. Surat-surat lama dari peminat yang menceritakan bagaimana lagu-lagunya memberi mereka harapan, foto hitam putih yang wajahnya samar, dan tiket konsert yang sudah lusuh. Mas Idayu mengangkat satu tiket, menatapnya lama, dan membiarkan matanya basah. Ia tersenyum tipis, seakan bercakap dengan masa lalunya sendiri, tetapi tidak ada suara yang menjawab, hanya sunyi dan aroma kayu tua yang menyelimuti ruangan. Beliau beranjak perlahan ke piano kecil yang terletak di dekat jendela. Jari-jarinya menekan tuts perlahan, menghasilkan nada-nada lembut yang hampir tersesat di antara suara hujan. Setiap bunyi adalah kenangan, setiap nada adalah peringatan akan masa lalu yang tidak pernah benar-benar hilang. Mas Idayu menutup mata, membiarkan alunan itu membawa kembali rasa gugup
di atas panggung, sorakan penonton, dan malam di mana tubuhnya menjerit meminta berhenti, tetapi hatinya menuntut untuk terus menyanyi. Kemudian, terdengar ketukan lembut di pintu. Mas Idayu menoleh, tetapi tidak ada siapa di sana. Hanya bayangan angin yang menari di lantai, dan daun yang bergesekan di luar. Detik itu meninggalkan rasa aneh di dadanya, seperti ada sesuatu yang ingin muncul, tetapi tidak pernah hadir sepenuhnya. Ia menunduk, menarik selimut di bahunya, dan kembali duduk di sofa. Penonton yang membaca cerita ini akan merasa seakan mereka berdiri di sampingnya, menunggu sesuatu yang tidak pasti, seperti misteri yang terus menggantung di udara. Mas Idayu membuka kembali buku nota kecil yang selalu dibawa kemana-mana. Kata-kata yang ditulisnya samar, acak, dan kadang-kadang tidak masuk akal. Namun, bagi beliau, setiap kata adalah serpihan rahasia, pengakuan yang tidak sanggup diutarakan sepenuhnya. Ia menulis dengan jari yang gemetar, membiarkan tinta mengalir, dan membiarkan pikirannya melayang ke masa depan yang tidak pasti. Adakah semua ini akan difahami? Bisiknya sendiri, tetapi suara itu hanyut tanpa jawaban. Di tengah malam, beliau duduk di beranda. Hujan semakin deras, menimpa tanah dan atap dengan ritme yang menenangkan. Mas Idayu menatap langit yang gelap, membiarkan pikirannya melayang jauh, melintasi kenangan yang manis dan pahit. Ada rasa syukur, tetapi juga sedikit ketakutan. Ketakutan akan masa depan yang tidak diketahui. Ketakutan bahwa tubuhnya akan terus menua, dan ketakutan bahwa rahasia yang disimpan selama 53 tahun akan tetap terkubur selamanya. Beliau menghela nafas panjang, membiarkan udara malam masuk ke paru-parunya. Tiba-tiba ada seberkas cahaya lampu dari luar yang menyorot ke wajahnya, menciptakan bayangan aneh yang menari di dinding. Mas Idayu tersenyum tipis, tetapi senyumnya bukan senyum puas. Ia adalah senyum yang mengundang rasa ingin tahu, seakan berkata, ini bukan akhir, tetapi juga membawakan jawaban. Setiap detik yang berlalu membawa penonton semakin dekat dengan misteri dirinya, tetapi tidak pernah cukup untuk memecahkan semua rahasia. Sambil menutup mata sebentar, Mas Idayu teringat pada suara peminat yang selalu menyanyi bersama lagu-lagunya, tepukan yang bergema, dan mata yang penuh harapan di setiap konsert. Semua itu menjadi bukti bahwa meskipun tubuhnya rapuh dan suara tidak selalu sempurna, pengaruhnya tetap hidup. Dan disinilah letak keindahan ceritanya, bukan pada jawaban yang didapat, tetapi pada rasa ingin tahu, pada ketegangan yang terus menahan pembaca di ambang misteri, di antara kenyataan dan kenangan, antara sakit dan keindahan, antara rahasia dan pengakuan. Beliau menatap hujan sekali lagi, membiarkan tetesan jatuh di tangannya, membasahi buku nota yang penuh kata-kata samar. Dalam sunyi itu, Mas Idayu tersenyum sendiri, bukan karena bahagia, tetapi karena menyadari sesuatu yang hanya beliau ketahui, bahwa setiap rahasia, setiap detik kesakitan, dan setiap kenangan yang tersimpan membentuk dirinya, tetapi tidak ada yang benar-benar selesai.
Semua tetap menggantung, menunggu dan meninggalkan rasa melo, misteri, serta perasaan tak menentu yang hanya bisa dirasakan oleh siapa saja yang berani mengikuti jejaknya. Mas Idayu duduk bersandar di sofa, matanya menatap kosong ke arah siling yang redup. Suara hujan menetes perlahan di atas atap, menambahkan ritme yang seakan menyesuaikan dengan detak jantungnya. Tubuhnya terasa lemah, sendi-sendinya menjerit, sedikit demi sedikit, tetapi hatinya tetap penuh kenangan yang tidak dapat dilupakan. Ia mengingat panggung gemerlap, tepuk tangan penonton yang bergema, dan malam-malam sunyi di mana hanya lampu meja yang menjadi teman setia. Di sudut ruangan terdapat sebuah kotak kayu tua. Mas Idayu membukanya perlahan, dan di dalamnya tersimpan benda-benda lama. Surat-surat dari peminat, foto hitam putih yang wajahnya samar, dan tiket konsert lusuh. Ia menyentuh tiket itu dengan jemari gemetar, membiarkan kenangan meluncur seperti air yang tak tertahan. Senyum tipis muncul di bibirnya, bercampur antara nostalgia dan ketakutan yang tak terucap. "Dulu, kau selalu ada di sini, bukan?" Bisiknya perlahan tapi hanya sunyi yang menjawab. Beliau beranjak sepi ke piano kecil dekat jendela. Jari-jarinya menekan tuts dengan lembut, menghasilkan nada-nada yang hampir hilang ditelan suara hujan. Setiap nada membawa kembali detik gugup di atas panggung, tepuk tangan yang menggelegar, dan malam-malam di mana tubuhnya menjerit minta berhenti, tetapi hatinya tetap menuntut untuk menyanyi. Di luar, petir menyambar sekejap, menyorot bayangan Mas Idayu di dinding, membentuk siluet samar yang bergerak seperti menari, menambah nuansa misteri. Terdengar ketukan lembut di pintu. Mas Idayu menoleh, jantungnya berdegup lebih cepat. Tidak ada siapapun di sana, hanya bayangan angin dan daun yang bergesekan di luar. Ia menunduk, menarik selimut di bahunya, dan kembali duduk di sofa. Detik itu meninggalkan rasa aneh. Seperti ada sesuatu yang ingin muncul, tetapi enggan terlihat. Pembaca seakan ikut berdiri di sampingnya, menunggu sesuatu yang tak pasti, menggantung di udara. Mas Idayu membuka buku nota kecil yang selalu dibawa kemana-mana. Kata-kata yang ditulis samar, acak, kadang tak masuk akal, namun bagi beliau, setiap kata adalah serpihan rahasia. Tinta hitam menetes sedikit di jari yang gemetar, seperti air mata yang tidak jatuh, membentuk garis tak tentu di halaman. Ia menulis tanpa suara, membiarkan bayangan lampu dan hujan mengawasi setiap gerakannya. Di tengah malam, beliau duduk di beranda. Angin malam meniup rambutnya perlahan, suara daun bergesekan seperti bisikan rahasia. Mas Idayu menatap langit gelap, bintang-bintang berkelip samar. Ada rasa syukur, tetapi juga sedikit takut. Takut tubuhnya menua, takut rahasia 53 tahun tetap terkubur. Takut bahwa detik-detik yang ia simpan akan hilang begitu saja. Ia menarik nafas panjang, membiarkan udara malam masuk ke paru-parunya, sementara bayangan rumah bergetar samar di bawah cahaya lampu jalan. Seketika cahaya lampu sorot dari luar menyorot wajahnya, menciptakan siluet yang bergerak perlahan di dinding. Mas Idayu tersenyum tipis, senyum yang bukan puas, tetapi mengundang rasa ingin tahu. Setiap detik membawa penonton semakin dekat dengan misteri dirinya,
tetapi tidak pernah cukup untuk membuka semua rahsia. Ia menutup mata sebentar, mendengar tetesan hujan jatuh di tanah, suara burung malam yang terpanggil samar, dan desah angin yang seakan beringakan tentang masa lalu yang tidak pernah selesai. Beliau teringat pada suara peminat yang selalu menyanyi bersama lagu-lagunya, tepukan yang bergema, mata yang penuh harapan, tubuh rapuh, suara yang tak selalu stabil, mata yang sering berkaca. Semua menjadi saksi perjalanan hidupnya. Dan disitulah daya tariknya. Bukan jawaban yang ditemukan, tetapi rasa ingin tahu yang terus membara. Ketegangan antara kenyataan dan kenangan, antara sakit dan keindahan, antara rahsia dan pengakuan. Mas Idayu menatap hujan sekali lagi, membiarkan tetesan basahi buku nota yang penuh kata samar. Ia mengangkat kepala, memandang jauh ke arah gelap malam, membiarkan bayangan pohon dan cahaya lampu menari di wajahnya. Sebuah senyum tipis terukir, tidak puas, tidak selesai, hanya membiarkan misteri hidup sendiri. Dan di situ, ia tetap duduk, membiarkan hujan, lampu, bayangan, dan kenangan bergabung, meninggalkan rasa melo dan misteri yang menggantung, yang hanya bisa dirasakan oleh mereka yang berani menyelami jejak hidupnya.